réveil sonne avant l'aube dans un 2 pièces fatigué. Le papier pince d'école comme les promesses du quartier. Dans la chambre, les petits dorment encore serrés l'un contre l'autre, pendant qu'elle compte les pièces qui restent au fond d'une poche. Le frigo fait plus de bruit qu'il contient de nourriture. Y'a des factures sur la table et de l'angoisse dans l'air pur. Elle enfile son manteau noir, celui qui sent la plus froide, celui qu'elle porte les soirs où elle part livrer son corps au vide. Le type qui partage sa vie, partage sur tous les coups, partage les menaces, jamais les galères jusqu'au bout. Quand elle rentre, il réclame sa part comme un impôt. Roi sans royaume, assis sur son trône en carton. Alors elle baisse la tête pour éviter les tempêtes, parce qu'un bleu sous maquillage reste un bleu qu'on interprète. Et dans le miroir du couloir, avant de fermer la porte, elle regarde son reflet comme on regarde une épave qui flotte. Elle vend des heures de sa vie pour acheter du lait et du pain, pendant qu'un vautour prend sa part et lui laisse les miettes dans les mains. Personne ne voit les batailles derrière son sourire mécanique. Y'a des femmes qui portent un monde entier sur des épaules déjà en ruine. Les rues brillent sous la pluie comme des larmes sous les néons. Les voitures ralentissent, les regards font les transactions. Y'a ceux qui parlent jamais, ceux qui mentent pour se rassurer, ceux qui racontent leur vie entière à quelqu'un qu'ils vont oublier. Et puis y'a les autres, ceux qui prennent tout pour acquis, ceux qui pensent qu'un billet donne tous les droits sur autrui. Les mêmes qui rentrent chez eux jouer les hommes respectables, après avoir laissé leur honte sur le siège rabattable. Elle encaisse les paroles, les odeurs, les regards sales, les solitudes qui dégoulinent derrière les vitres opaques. Chaque minute paraît long comme un hiver sans fin, mais chaque billet ramassé rapproche ses enfants du matin. Alors elle pense à leur visage, à leur cahier d'école, à leurs rêves qui méritent mieux que les ruines qu'elle contrôle. Et cette pensée devient parfois la seule lumière encore debout, quand la nuit essaye de lui apprendre à marcher à genoux. Elle vend des heures de sa vie pour acheter du lait et du pain, pendant qu'un vautour prend sa part, lui laisse les miettes dans les mains. Personne ne voit les batailles derrière son sourire mécanique. Y'a des femmes qui portent un monde entier sur des épaules déjà en ruine. À 4h du matin, la ville ressemble à un décor abandonné. Les vitrines éteintes ressemblent à des yeux fermés. Elle rentre avec le froid collé jusque dans les os, et les poches plus lourdes que son cœur ne le vaut. L'autre est réveillé, assis dans la cuisine, comme une mauvaise nouvelle qui attend depuis des semaines. Il prend l'argent sans merci, sans regard, sans remords, comme un voleur qui connaîtrait déjà la combinaison du coffre. Elle garde quelques billets cachés derrière un cadre, une stratégie de survivante, un réflexe devenu rare. Puis elle ouvre doucement la porte de la chambre. Les enfants respirent encore dans l'obscurité calme, et pour quelques secondes le vacarme disparaît, la violence, la misère, les âmes. Les années s'assoient près du lit, épuisées mais debout, parce que certaines mères continuent d'avancer. Quand le monde entier les pousse à bout. Le soleil se lève, les enfants vont bientôt ouvrir les yeux. Ils verront le petit déjeuner sur la table. Ils ne verront pas la nuit qu'il a fallu traverser pour l'acheter. Et peut-être que c'est ça au fond, le dernier luxe des mères, transformer leurs blessures en quelque chose qui ressemble encore à de l'amour.